الجزاء واسع يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد استودعنا بما علمتناه فارجع إلينا إن حاجتنا إليه ولا تنسنا يا رب العالمين. اللهم من ظلمات الجهل وأكرمنا بنور العلم وأحسن أخلاقنا بنور الحلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana dengan taufik dan hidayahnya dapat sama-sama kita menunaikan salat maghrib secara berjemaah. InsyaAllah kita akan sambung kembali kuliah kita. Sebelum itu kita mulakan dahulu dengan bacaan Al-Asma'ul Husna untuk kita mendapat keberkatan daripada nama-nama Allah Subhanahu Wa Taala, insyaAllah. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القاهر الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الظاهر الباطن الوالي متعالي البر التواب المنتقم العفو رؤوف المالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانيء الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث رشيد الصبور الذي ليس كمثله بصير اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقاتك سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة سبد رسول الله صلى الله عليه وسلم Sesungguhnya bagi Allah Subhanahu wa taala itu ada 99 nama man ahsaha dakhala al jannah barang siapa yang membilangnya dimasukkan ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala insyaallah amin. InsyaAllah malam ni kita akan sambung surah Hud daripada ayat 64. Kita baca sampai 64. Sampai 81.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام. فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليهم نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. إن إبراهيم لحليم أواه منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تهزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح
أليس الصبح بقريب؟ صدق الله العظيم. Semua daripada surah Hud ayat 64, Allah Subhanahu wa taala berfirman, sambungan kisah Nabi Saleh alaihi salatu wasalam, apabila kaum Nabi Saleh meminta mukjizat daripada Nabi Saleh, kalau betul engkau ni nabi, engkau betul ni rasul, kami minta engkau supaya keluarkan naqah, unta daripada batu ini, ya, dekat Madain Saleh, katanya dekat area-area Taif. Anda pun tak nak pergi kawasan ni. Datuk Zahafiz mana? Datuk Zahafiz tu dia ada. Oh, tak ada. Kalau dia ada, dia dekat bawah kat mana. Jadi unta ni tuan-tuan keluar daripada batu yang besar, dan bersama dengan unta ni anak dia. Maka bila unta ni dah keluar, Nabi SAW kata, la tas'alu ayatan. Nabi kata, jangan sekali-kali kita ni minta tanda-tanda kebesaran Allah. Sebab kalau Allah dah tunjuk tanda-tanda kebesaran dia, dia akan jadi dua benda. Sama ada orang makin beriman ataupun orang makin kufur pada Allah SWT. Maka Nabi Saleh kata, wa ya qaumi, wahai kaumku, hadhihi naqatullahi lakum ayatan. Inilah unta Allah, unta milik Allah, yang Allah keluarkan bagi kamu sebagai tanda kebenaran aku seorang nabi, seorang rasul, dan Allah sebagai Tuhan kamu. Fadharuha ta'kul fi ardillah. Maka biarkan unta ni makan mana-mana tempat yang dia nak makan. Wala tamassuha bisu'in. Dan jangan sekali-kali kamu menyentuh unta ni dengan benda yang tak elok. Maknanya kalau kau nak belai, kau nak pegang, kau nak selfie, tak apa. Tapi kalau kau buat kianat ke lembu ni, kau terajang, kau sepak, kau paling batu, kau tarik telur dia, tak, ni unta betina, bukan jantan. Kau pedajal unta ni, anahas gorang. Wala tamassuha bisu'in. Jangan sekali-kali kamu menyentuh unta ni dengan sentuhan yang tak elok. Fayakhudhakum azabun qarib. Maka kamu akan disambar oleh Allah dengan azab yang hampir yang Allah turunkan kepada kamu. Lalu tuan-tuan, unta ni pun hiduplah di kalangan masyarakat Nabi Saleh. Tapi masalah problemnya, unta ni diorang ada telaga kan kat situ. Jadi dulu diorang boleh minum tiap-tiap hari dekat telaga ni. Tapi apabila munculnya unta ni, unta ni kuat minum. Satu hari je dia seko minum dekat telaga tu. Orang lain tak boleh nak minum. Akan dah kena balik padan muka korang. Dulu masa unta tak ada, korang boleh minum tiap-tiap hari. Tapi bila unta tu dah ada, diorang terpaksa bergilir-gilir. Hari ni kaum Nabi Saleh minum, besok unta pula punya giliran. Lusa giliran kaum Nabi Saleh balik. Tulat unta tu seko dengan anak dia. Begitulah tiap-tiap hari, menyebabkan kaum Nabi Saleh ni bengang. Maka dia pun fikir macam mana nak buat dengan unta Nabi Saleh. Fa'aqaruha. Lalu mereka pun sembelih unta tersebut. Faqala. Maka Nabi Saleh kata apa? Tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin. Tak apa, korang dah sembelih unta aku, kau tunggu. Tamatta'u fi darikum. Kau boleh hidup, boleh berseronok 3 hari je. Mungkin daripada 3 hari ni tuan-tuan, orang kita biasa sebut, kau tunggu 3 hari. Biasa tak lama je, 3 hari je. Orang kita punya 3 hari, 3 hari sokmo. Quran pun kata macam tu. Biasa bala ni datang 3 hari. Tamatta'u fi darikum thalathata ayyamin. Berseronoklah kamu, bergembiralah kamu di rumah kamu, di kampung kamu, 3 hari aje. Zalika wa'dun ghairu makdzubin. Demikian itu janji yang tidak dibohongi. Kau akan dibalik oleh Allah Subhanahu wa taala. Falamma ja'a amruna. Dan tatkala datang urusan kami, mana bala yang Allah Ta'ala nak turunkan kepada kaum Nabi Saleh, najaina salihan, kami menyelamatkan Nabi Saleh, wallazina amanu ma'ahu birahmatin minna, dan orang-orang yang beriman bersama dengan Nabi Saleh dengan rahmat daripada kami. Selamat tu bukan dengan sebab usaha kita tuan-tuan, bukan dengan sebab usaha Nabi, tidak.
Selamat itu dengan rahmat Allah kepada manusia. Wa bin khizyin yauma idzin, dan mereka diselamatkan daripada kehinaan pada hari tersebut. Inna rabbaka huwal qawiyul aziz, sesungguhnya Tuhan kau maha berkuasa lagi maha mulia. Wa akhadha alladhina zalamu sayhah, lalu Allah Ta'ala membalakan orang-orang yang zalim ini dengan sayhah. Sayhah tuan-tuan, satu jeritan yang amat kuat kepada kaum Nabi Saleh. Kita akan dengar ceritanya nanti. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, lalu jadilah mereka di negeri mereka mayat-mayat yang bergelimpangan. Ka'an lam yaghnau fiha, seakan-akan dekat negeri itu tak pernah ada orang hidup. Mampuih belaka, konjol belaka. Kalau dalam surah A'raf cerita, penafsirannya sebut, tak ada seorang pun yang terselamat, semuanya mati. Ala inna samuda kafaru, sesungguhnya kaum Samud telah melakukan kekufuran kepada Allah. Ala bu'da li Samud, ketahuilah sesungguhnya jauh bagi kaum Samud ini untuk mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Okey tuan-tuan, kita pernah baca dulu kat surah Al-A'raf kisah Nabi Saleh. Tapi saya akan ulang balik cerita ni sebab saya yakin dan percaya tuan-tuan confirm dah lupa. Sejak-sejak dengar bacaan belanjawan negara semalam, habis semua hilang ingatan belaka. Okey tuan-tuannya, ceritanya kat sini. Qala al-Imam Abu Ja'far bin Jarir al-Tabari, dalam tafsir dia, dia kata fi sababi qatl an-naqah, kisah kenapa dibunuh unta Nabi Saleh. Anna imra'atan minhum yuqalu laha Anizah ibnatu Ghanam bin Mijlaz. Di zaman Nabi Saleh ada seorang perempuan bernama Anizah, anak perempuan kepada Ghanam. Bapa dia nama Ghanam. Ghanam apa benda tuan-tuan? Kambing. Ha. Ini pun kalau ikut, kalau nama dia Anzah, Anzah ni pun lebih kurang macam anak lembu, lebih kurang macam tu lah. Anak lembu bin anak kambing, ke anak kambing bin anak kambing, lebih kurang, lebih kurang macam tu lah. Satu, yang keduanya, kalau tengok pada dia punya tulisan dekat sini, ejaan dia, Anizah, ada alif tau, ibnatu Ghanam bin Mijlaz. Kita tahu kalau perempuan kan, nama dia contohlah nama perempuan Fatimah bintu Ahmad kan, Fatimah ataupun Ruk, tak kira perempuan nama dia ada bin, kita bin, perempuan ni bint. Tapi kat sini dia tak ada, dia tak tulis bin, dia tulis alif ibnatu. Ya, dalam bahasa Arab tuan-tuan, kalau ada alif pada bin, mana dia tak sebut bin, dia sebut ibnatu. Macam kat sini kan, nama perempuan ni apa? Anizah ibnatu Ghanam. Patutnya Anizah binti Ghanam. Macam tu. Tapi letak alif. Maknanya apa? Itu maknanya Ghanam tu bukan bapa dia. Maknanya perempuan ni anak luar nikah. Tu kaedah bahasa Arab macam tu. Contoh macam Isa bin Maryam. Isa bin Maryam. Isa, dia tak kata Isa bin Maryam. Isa ibn ada alif. Maknanya Maryam tu bukan bapa kepada Nabi Isa. Maryam tu mak Nabi Isa. Sebab tu kata Isa bin Maryam. Macam nama bapa munafik dekat Madinah, Abdullah bin Ubay ibnu Salul. Abdullah bin Ubay ibnu Salul. Salul tu bukan bapa kepada Ubay. Anak luar nikah juga. Tu dalam bahasa Arab dia macam tu eh. Wa kanat ajuzan kafiratan, dan Anizah ni perempuan kafir, perempuan tua bangka yang kafir. Wa kanat min ashadd an-nasi adawatan li Salih alaihi salam. Dia merupakan perempuan yang paling bermusuh, benci kepada Nabi Saleh alaihi salatu wasallam. Wa kanat laha banatun hisarun wa malun jazil. Dan perempuan ni Anizah ni, mak lampir ni, dia ada beberapa anak dara yang cantik, yang lawa, dan dia sendiri kaya. Masyu, ha, kaya. Wa kana zawjuha Du'ab bin Amr. Suaminya bernama Du'ab bin Amr, salah seorang pemimpin terkenal di kalangan kaum Samud. Okey, ni seorang Anizah, ni peranan perempuan dalam menjahanamkan dakwah Nabi Saleh alaihi salatu wasallam. Semuanya memang perempuan. First ladies choice, kau jangan main. Ya. Yeah. Jadi
Yang kedua, ada lagi seorang perempuan, nama dia Saduf Ibnatul Mahya. Ha, ni pun sama juga. Dia letak alif, Saduf Ibnatul Mahya, makna diragui status perempuan ni. Nama dia Saduf Ibnatul Mahya. Yang ni pula Zatu Hasabin wa Malin wa Jamalin, seorang perempuan yang cantik, yang lawa dan berkedudukan. Wa kana tahta rajulin muslimin min Thamud fa faraqathu. Asalnya dia kata berkahwin dengan seorang lelaki, yang lelaki ni beriman dengan Nabi Saleh, dan akhirnya suami dia menceraikan dia dengan sebab dia kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Fa kanata taj'alani liman iltazama lahumā biqatli naqah. Kedua-dua perempuan ni, Inizah dengan Saduf ni, diorang meeting sama-sama dia, berpakat, kita akan cari siapa yang boleh bunuh unta Nabi Saleh. Fada'at Saduf rajulan yuqalu lahu al-Hubab. Satu hari perempuan yang bernama Saduf, yang lawa, yang cantik, yang kaya ni, dia jumpa seorang lelaki bernama Hubab. Wa'aradan alaihi nafsa in huwa aqara naqah. Dan perempuan ni offer, dia kata apa? Wahai Hubab, kalau kau berjaya bunuh unta Nabi Saleh, aku akan serahkan bodi aku pada kau. Kau ambillah, aku bawalah ke mana. Cewa, macam tu. Kan, ajak projek. Fa'aba alaiha. Tapi lelaki ni tak nak, Hubab ni tak nak, tak layan. Fada'at ibna ammin laha yuqalu lahu Musda' bin Mahrij atau Mihraj. Lalu Sudaf ni goda sepupu dia, sepupu dia bernama Musda'. Fa'ajabaha ila zalik. Dan dia kata, kalau engkau, kau akan sepupu aku kan, kalau engkau bunuh unta Saleh, kau tidurlah dengan aku. Lalu sepupu dia kata, alright. Dia pun terima tawaran gila dia, na'udzubillah min zalik. Okay, sekarang Saduf dah ada seorang lelaki sepupu dia bernama Misda' untuk membunuh unta Nabi Saleh. Dia perlukan lagi seorang. Inizah tadi tu pun cari juga, cari-cari, jumpa seorang lelaki bernama Qidar bin Salif. Wa kana rajulan ahmar azraq qasiran. Pelik lelaki ni. Lelaki yang bernama Qidar ni, tuan-tuan, sifat dia warna merah dan biru. Ha, tu aku tak faham tu. Merah dan biru ni warna apa ni, tuan-tuan? Rasa macam biasa nampak warna merah dan biru ni. Saya pun tak tahu, mungkin azraq mata ke, muka ke, bercampur ke kala dia ke, wallahu alam. Tapi tetap dia kata, kana rajulan ahmara azraqa qasiran. Merah dan biru dan rendah pendek orangnya. Yaz'amuna annahu kana walad zina. Dan dia ni pun juga, Qidar ni pun anak zina juga. Okey. Wa qalat lahu. Lalu Inizah ni kata dekat lelaki Qidar ini, dia kata apa? A'tika ayya banati syi'ta ala an ta'qira naqah. Kalau kau berjaya bunuh unta Nabi Saleh, aku akan bagi anak dara aku. Kan dia ni, Inizah ni ramai anak dara lah lawa. Kau pilihlah mana-mana anak dara aku kau berkenan, kau ambil. Fa'inda zalik intalaqa Qidar bin Salif wa Misna' bin Mihraj fastafza huwatan min Thamud. Lalu kedua-dua lelaki ni pun buat kerja, Qidar bin Salif dan juga Musda' yang digoda oleh Saduf, sepupu dia tu. Okey, kita akan bunuh unta Nabi Saleh. Tapi kalau kita dua je tak boleh cover. Unta pun sama apa unta, kau tahu tak? Kan ada penerajang, kita saja je kang. Habis macam mana? Kita kena cari geng. Kita ada geng yang join dengan kita. Fastafadza ghuwatan min Thamud. Akhirnya orang berjari mencari beberapa orang di kalangan kaum Thamud untuk join diorang membunuh unta Nabi Saleh. Fa'atba'uhum sab'atu nafarin. Lalu diikuti seramai 7 orang. Fasaru tis'ata rahtin. Kesemuanya 9 orang campur diorang berdua. Wahumul ladhina qala Allahu azza wa jal. Mereka inilah yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Wa kana fil madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Dan adalah di bandar tersebut, bandar Nabi Saleh, ada 9 orang manusia yang melakukan kerosakan di atas muka bumi dan tidak pernah melakukan kebaikan. Wa kanu ru'asa fi qaumihim.
Dan 9 orang ni, 7 orang termasuk yang 2 orang lagi ni, bukan sebarangan orang tuan-tuan. Ru'asa'u fi qawmihim. Semuanya pemimpin belaka. Orang hebat-hebat, berjawatan, berpengaruh. Fastamalul qabilatal kafirata bikamaliha. La hawla wa la quwwata illa billah. Asas 9 orang. Tapi dia kerana dia orang ni semua ada berjawatan, berpangkat, berpengaruh. Kan orang kampung nak apa jumpa dia orang, nak borang dia orang yang sains, semua-semua dia orang belaka. Akhirnya kata kepada orang kampung, kalau korang nakkan hajat korang nak, contohlah bahasa mudah kan, kalau korang nak brim, kau nak borang brim, jumpa aku. Kau tak nak, nak tak nak, nak tak nak, nak tak nak. Macam itulah bahasa mudahnya. Orang kampung, okeylah, okeylah. Fastamulul qaryata kullaha. Habis satu kampung semua join dia orang tuan-tuan untuk bunuh unta Nabi Saleh. Ini bahaya ni. Dalam Quran kata fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin, macam Firaun. Dan apabila Firaun ni membodoh-bodohkan rakyat dia, dan rakyat ni tuan-tuan rela dibodohkan. Allahu akbar. Allah bagi kau otak, bagi akal, suruh fikir mana betul mana salah. Tak, rela dibodohkan. Maka Allah kata innahum kanu qauman fasiqin. Sesungguhnya mereka itu kaum yang rosak. Bukan Firaun je rosak, rakyat pun rosak juga. Maknanya pemerintah tu dah rosak dah, rakyat pun sama juga rosak. Sebab apa? Sebab rela diperbodohkan. Sok mo forever and ever. Dibodohkan sebab apa? Sebab dapat brim. One Quraysh. Ini Quran cerita tuan-tuan ya. Serius aku cakap. Jadi kita sebagai rakyat tak boleh. Kau nak ambil brim, kau ambil tu hak kau. Tapi kemungkaran yang dibuat oleh pemerintah, kau wajib tegur. Cara tegur pemerintah yang buat kemungkaran, macam mana cara tegurnya? Dengan cara jangan pangkah diorang bila time pilihan raya. Itu je nak kamu. Jangan payah sangat kita nak faham. Itu pilihan raya ni tuan-tuan diadakan untuk apa? Untuk rakyat mencegah kemungkaran yang dilakukan oleh pemerintah. Jadi, dekatnya diorang ni pegang jawatan, satu kabilah, kafirah. Kabilah semuanya bersama dengan diorang untuk bunuh untuk Nabi Saleh. Na'udzubillah min zalik. Fatawa'adhum ala zalik. Wantalaku. Mereka pun kumpul ramai-ramai. Bincang macam mana kita nak bunuh unta Nabi Saleh. Farasadun naqah. Mereka berhati. Unta tu keluar kat mana. Dia lalu lorong-lorong mana. Time bila dia keluar minum. Tengok belakang. Farasadun naqah hina sadaran anil ma. Lalu dia pun tengok unta tu time dia nak keluar. Lepas pada dia minum dekat telaga tu. Dia nak balik semula. Wa qad kamina laha qidar fi asli sakhrati ala tariqihah. Wa kamina laha misna' fi aslin ukhra. Famarad ala misna' faramaha bisahmin. Fantazama bihi adalata saqihah. Wa kharajan ummu ghanamin inizah. Wa am... Oh, okay. Baca, terjemah dulu. Takut tuan-tuan faham tak kan? Dia kata apa kan tuan-tuan? Jadi bila unta tu tengah minum, diorang nak tangkap unta tu macam mana? Jadi ada dua jalan gini kan? Unta dekat tengah-tengah. Qidar sekat dengan batu dekat sini. Sadaf atau misda' dekat sini. Dan pengikut dia pun berkumpul belakang. Jadi unta ni kalau lari pun dia tak ada ke mana. Ke depan pun tak boleh, ke belakang pun tak boleh. Dia dah kena kepung. Dia pun menyuruh. Famarad ala misda'. Lalu unta ni pun lalu dekat kawasan yang misda' dah sekat dengan batu besar. Buat roadblock. Faramaha bisahmin. Lalu dia pun panah unta ni. Fantazama bihi adalta saqiha. Lalu panahan tersebut ke dekat kaki unta ni. Wa kharajat ummu ghanamin 'indizah wa amarat ibnataha wa amarat ibnataha wa kana min ahsani nasi wajhan fasaffaf fasafarat an wajha liqidarin wa zammaratuhu fashadda 'ala an-naqah bisayfi. Jadi kan masa diorang dah mula serang unta ni, tapi unta ni besar kan, bukan senang nak bagi. Siapa nama perempuan ni? Inizah. Inizah ni, dia nak bagi orang biar semangat bunuh unta ni. Lebih-lebih lagi, siapa nama yang dia upah tu? Misda' Iqidar. Iqidar. Dia buat macam mana? Dia pun panggil anak dara dia yang lawa-lawa tu keluar. Anak dara pun keluar, selak muka. Wiwit. Macam tu. Dia selak muka, dia tak tahu dia selak muka ke wallahu alam. Dia tunjuk, oh alamak. Dia buat lawa gila datang ni awet. Jadi jumpa semangat.
nak bunuh unta ni tuan-tuan. Ini orang perempuan, kau jangan main dia punya. Subhanallah. Oh jangan main saya. Terbang kopiah. Jadi UFO, kau jangan main. La haula wala quwwata illa billah. Dia perempuan jaga-jaga. Jangan kita ni menjadi fitnah kepada orang lelaki. Orang lelaki memang disuruhkan ghaddul basar, redahkan pandangan. Tapi kalau ada awet lalu gak, jeng-reng. Jadi, dia nak bagi orang lelaki semangat macam mana? Dia bagi anak dia. Wiwit! Anak dia pun keluar. Bila anak dia keluar, dia selak muka, selak tak benda lagi. Dia pun semangat. Fashudda ala naqa bisayfi fakasafa arqubaha fakhara saqitatan ila al-ardi. Dia pun pergi dekat unta, dia tetak dia punya lutut unta ni. Tetak belakang lutut unta ni. Jatuh terjelupuk. Waragad lughatan wahidatan tuhadiru saqbaha. Suma ta'na fi labati fanaharaha. Unta ni pun menjerit. Menjerit. Bila menjerit tuan-tuan, dah jatuh. Dia pun cocok tikam dekat leher unta ni. Fanaharaha, dan dia sembelih unta ni. Wantalaqa saqbuha wa huwa fasiluha hatta ata jabalan mani'an. Tadi kan unta ni ada anak disekor kan. Ha. Anak ni bila tengok mak dia kena tikam, anak ni lari naik ke bukit. Fasada ala sakhratin fiha waragha. Dan dia naik atas bukit tu, dia berjerit. Dia kata dekat sini rawa Abdul Razak an Ma'mar amman sami'a amman sumi'a al-Hasan al-Basri annahu qala. Ada riwayat menceritakan daripada Al-Imam Al-Hasan Al-Basri, dia kata apa? Anak unta ni tuan-tuan, bila dia lari, dia kata apa tau? Dia jerit, dia kata apa? Ya Rab, aina ummi? Ya Rab, aina ummi? Ha, dia kata gitu. Ya Allah, mak aku mana? Ya Allah, mak aku mana? Yuqal innahu ragha thalath marratin. Dikatakan anak unta ni menjerit sebanyak 3 kali. Wa innahu dakhala fi thakhratin faghaba fiha. Dan dia pun lari masuk dekat, ada satu batu, dia lari kat batu tu, terus hilang dalam batu tu. Wallahu alam. Dan ada pendapat yang mengatakan kedua-duanya dibunuh, mak dengan anak pun dibunuh. Falamma fa'alu dhalika wa faraghu min 'aqli naqah. Setelah diorang berjaya membunuh unta Nabi Saleh, balaghal khabaru Salihan alaihi salatu wassalam. Sampai berita ni kepada Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Faja'ahum wa hum mujtami'un. Nabi Saleh pun datang dekat kaum dia, kaum Samud, yang sedang orang kata apa? Seronok bertepuk tangan dengan sebab berjaya membunuh unta ni. Falamma ra'a an-naqah baka. Nabi Saleh nampak unta tu dah mati kan, dengan darah. Kau tahulah unta besar. Ana masa kat Mesir tuan-tuan, unta ni zaman sekarang punya unta kan. Dia orang sembelih unta, puh, dia punya darah kau macam paip pecah. Macam pek pecah je. Sekor dia, kita Melayu belantak, sekor unta boleh makan dalam 30-40 orang. Apa, dua ekor itu, dua ekor campurlah berapa ekor kambing, boleh jamu dalam 3,000 pelajar. Anak kabur kan, puas hati makan. Tapi zaman Nabi Muhammad SAW dalam Perang Badar, dia orang sembelih seekor apa unta. Nabi tanya kan, tentera Quraisy ni berapa ramai? Dia tangkap tukang masak dia orang. Berapa ramai tentera Quraisy? Dia kata kita tak tahu. Okey, kalau kau tak tahu, Nabi tanya, berapa ekor dia sembelih satu hari unta? Dia kata mabaina tis'a aw asyara. Antara 9 ataupun 10 ekor. Nabi kata al-qaumu baina tis'u mi'atin wa alf, gitulah. Ya, maknanya orang yang nak lawan kita ni antara 900 hingga 1000 orang. Maknanya dia orang ni melantak tuan-tuan, 1000 orang tu melantak 10 ekor unta. Puh. Kita Melayu 3 ekor boleh congsi 4000 orang. Okey. Nabi Saleh tengok unta dah bergelimpang dengan darah penuh, fabakah, menangis Nabi Saleh. Lalu Nabi Saleh kata apa yang kita baca tadi, ayat tadi, tamattau fi darikum salatata ayyamin. Korang berseronoklah dekat kampung korang 3 hari je aku bagi, 3 hari. Tamattau fi darikum thalathata ayyamin, 3 hari kau tunggu, 3 hari. Wa kana qatluhum an-naqah yawm al-arba'a. Diorang bunuh unta tu pada hari Rabu. Falamma amsa ulaika tis'ah arahat azamu ala qatli Salih.
petang tu, petang hari Rabu tu, dia kata apa tahu? Kita ni kan dah halang-halang bunuh unta. Bunuh sekali dengan soleh-soleh sekali, payah sangat. Lagi kita tak bunuh orang tua tu, dia bebel tak habis, kau tak serabut kepala aku. Kita bunuh dia. Waqalu. Dan dia kata apa? Ha. In kana sadiqan ajjalnahu qablana. Ajjalnahu qablana wa in kana kadhiban alhaqnahu binaqatihi. Dia kata kalau betul soleh ni nabi rasul, dia tak, mana kita ni tak sempat nak bunuh dia. Kan? Kita datang kena bala. Kalau betul dia tu nabi. Wa in kana kadhiban. Kalau dia bohong, kita akan apa kata, kita akan hantar dia bersama unta dia sekali. Mana kita bunuh dia, bunuh dia dengan unta dia yang dah bunuh, yang dah mati tu. Falamma azamu ala zalika tawatu alayhi. Bila diorang dah berazam nak bunuh Nabi Saleh, dia pakat waja'u minal layli liyaftiku binabi Allah Saleh. Dan dia datang pada waktu malam untuk membunuh Nabi Allah Saleh alaihi salatu wassalam. فأرسل الله سبحانه وتعالى حجارة فرضختهم سلفا وتعجيلا قبل قومهم. Pada malam tu juga tuan-tuan, ketika diorang sedang nak membunuh Nabi Saleh, Allah Subhanahu wa taala menghantar kepada mereka hijaratan, batu-batu daripada langit. Faradahathum, radahat ni makna dihempuk je waktu khabat kepala diorang. Salafan wa ta'jilan, Allah hancurkan mereka. 9 orang ni terlebih awal daripada kaum dia. Ha, kaum ni lag dulu. Korang tunggu 3 hari. Yang bersyubhat ni, ha, tu tuan-tuan kena ingat. Yang bersyubhat dengan kezaliman, bersyubhat dengan kemungkaran, jaga-jaga. Takut kita kena juga nanti. Sebab innal balaya idza nazalat ammat. Bala kalau turun semua kena. Buktinya GST tu. Kan? Kalau GST tu nikmat, kita semua bersyukur pada Allah. Ya Allah, banyakkan GST di negara kami. Ke ada siapa berasa GST tu nikmat? Ada. Cuma angkat tangan sikit nak tengok. Tapi bila kena GST tu, kita semua kena. Yang menyokong kerajaan pun kena. Yang tak menyokong macam aku ni pun kena. Kau tahu tak? Ha, geramlah ni. Ha? Ha, tu bala. Iza nazalan amat, semua kena. Tol. Kalau dia orang je kena, tak pula dengan aku. Aku pun kena bala sekali. Tol. Ha, kata apa tuan-tuan? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ini kita punya, kita ni bala pada hari ni, bala na'udzubillah lah kan. Kita boleh hadapi lagi. Na'udzubillah kot akan datang. Na'udzubillah min zalim. Maka Allah telah hancurkan lugu 9 orang ni. Yang nak bunuh Nabi Saleh malam tu, dihancurkan semua. Wa asbaha thamud yawm al-khamis. Bunuh hari Rabu, besok hari Khamis. Ada lagi 3 hari. Khamis, Jumaat, Sabtu. Kau tunggu hari Ahad apa cerita. Fa asbaha thamud yawm al-khamis. Pada hari Khamis tu, kaum Thamud bangkit belaka. Wa huwa al-yawmul awwal min ayyamin nazrah. Wa wujuhum mujfaratun kama wa'adahumus salih alaihi salatu wassalam. Dia bangkit tuan-tuan pagi tu. Bangkit, dia mau keluar dari rumah. Dia pergi tengok jiran dia. Eh, Ji. Kenapa? Kenapa buka haji kuning ni? Haji kata, eh, dah haji pun kuning juga. Ya ke? Saya kuning juga ke? Ha, kuning. Sama-sama kuning kau tu. Dia kuning, jiran sebelah kuning, sepupu dia kuning, pakcik saudara dia kuning. Sekuning baka. Ha, ya? Itu pada hari apa? Hari Khamis. Wa asbahu fil yawmi tsani min ayami ta'jil wa huwa yaumul jum'ah wa wujuhu muhmaratun. Keesokan harinya, maknanya kuning tu tak hilang, kau gonyor ke apa ke, dah almadah macam muka orang kata macam muka nak mati, muka ni pucat. Keesokannya hari Jumaat tuan-tuan, dia bangkit pada tidur, keluar-keluar, Ji, kenapa? Kenapa jadi merah pula muka? Eh, merah lah pula. Eh, kau nak aku bohong apa ni? Ha? Eh, tak tahu lah ada kena mengena dengan baju kuning, baju merah ni apa benda, aku tak tahu lah, wallahu alam ya. Tapi harap-harap tak adalah. Ini bala, kau jangan main bala. Hari yang kedua, muhmaratun, merah belaka muka. Hak ni merah, hak ni merah, merah belaka je. Allahu akbar. Wa asbahu fi yawmi thalith min ayyamil mata wa huwa yawmus sabt. Dia pun kata, ah, sudahlah. Soleh kata kita kena bala ni. Besok tuan-tuan lusa bangkit hari Sabtu. Bangkit-bangkit hari Sabtu. Wa wujuhuhum muswaddatun. Hitam belaka muka diorang. Kuning, merah, hitam. Yang hitam ni Syiah tuan-tuan. Warna hitam. Kuning dah ada, merah dah ada, Syiah tiku lagi.
falamma asbahu yawm min al-yawm al-ahad wa qad tahannatu wa qa'adu yantaziruna nikmatallahi wa 'adhabahu iyadha billahi min dhalik la yadruna madha yaf'alu bihim wa la kayfa ya'tihim al-'adhab wa ashraqat ash-shams. Pada hari yang dijanjikan, hari Ahad. Tuan-tuan tahu apa yang berlaku pada hari Ahad tu? Falamma asbahu yawmal ahadi wa qad tahannatu. Dia bangkit hari Ahad, diorang dah siap-siap pakai kain kapan tau. Dia dah sedia dah nak mati. Ha, Allahu akbar. Dahsyat kan azab diorang? Azab diorang ni azab yang bukan diorang tak sedar tau. Diorang menunggu. Oi, takut Syekh. Benar kalau datang kau tengah relax, berbab datang. Itulah macam itu tak, bukan tak kisah kan, dahsyat juga, tapi tak sengeri kau menunggu azab. Kan macam mana azabnya kita nak tunggu keputusan pilihan raya. Azab. Ya, kalau menang nikmat, kalau kalah syukur juga pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan macam mana azabnya orang yang omong apa baduan akhir. Oh letih je kan kalau cerita baca pasal baduan akhir tu kan. Makan pun tak lalu, kau bagilah makan pun tak lalu dah. Orang cerita kalau hari-hari akhir ni malam tak tidur, qiyamul lail, sok menangis. Itu dia kata beza orang hitam dengan non muslim. Non muslim dia menjerit, melolong. Siapa cerita kat Anai tu? Orang penjaga juga cerita. Dia kata sampai ustaz, kalau orang kafir ni permintaan akhir dia, dia kata nak jumpa bini dia, nak mandi bogil sekali. Ha, dia kata. Tapi tak projek kita tak bagi pasal takut dia buat benda lain, dia bunuh bini dia ke, ataupun dia pakat sama bini dia bunuh ke. Jadi dia kata nak mandi bogil sekali. Sampai macam tu dua orang kafir ni. Orang Islam tak, tuan-tuan. Jadi malam bangkit qiyamul lail, puasa, baca Quran, sebab apa? Dah tahu saat-saat nak mati tu. Sebab tu orang yang kena gantung ni harap-harap dia dapat husnul khatimah insya-Allah. Ya, yeah? Amin. Sebab dia bersedia menghadapi kematian. Cuma ada hadis Nabi kata, yaumul mautul faj'ah lil mu'min rahmah. Kematian bagi orang mukmin secara mengejut rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi biar kita ni bersiap sedia sokmalah, prepare kan. Ucap banyak-banyak la ilaha illallah, nak tidur ucap banyak-banyak. Semoga Allah memudahkan kita dalam ketika dalam keadaan kita sakaratul maut. Dan yang confirm yang kita tahu mati dalam keadaan husnul khatimah kena gantung ialah Saddam Hussein. Itu confirm. Yang dia mengucap dua kali, masuk kali ketiga dia gantung. Tuan-tuan bayangkan dia orang ni dalam keadaan berdebar tunggu apa nak berlaku, apa dia takut saya. Sebab tu kan Islam ajar masa nak pancung orang dalam kesalahan hudud ni, yang sabit kesalahan jenayah hudud ni, disunatkan, dilekakan orang tu. Dia tengah tunduk ni kan. Jadi nanti ada orang yang cakap kat dia istighfar, teruskan istighfar, doa banyak pada Allah, dia pun istighfar astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Jadi dia kata bila ni bang, bila nak bang? Tak istighfar dia, istighfar. Bang betul ah macam tu. Yeah. Jadi orang tu pun dah mati ke aku ni? Dia pun tak tahu-tahu dia dah mati. Dah mati dah. Okey ah. Tapi kalau kau pergi asah benar apa macam ISIS, gila datang ISIS je, IS jahat je. Aku tengok video dia orang ngeri. Dia sembelih orang depan mata yang dia nak bunuh ni kan. Dia sembelih depan orang dia. Oh sembelih. Orang tu menggelupuk-gelupuk. Orang ni tuan-tuan sebelum nak kena sembelih dah, aku tak tahu nak kata dah. Teruk. Memang ngeri. Boleh tembak kan. Dia tembak orang. Dia susun orang ramai. Dia ambil apa tu spray, dia spray dahi. Dia macam nak tembak apa benda kan. Ah, bersepai tergeluar biji mata. Member sebelah tengok aje. Lepas tu dia spray tembak pula. Oh dahsyat orang. Memang tak ikut langsung syariat, tak ikut. Islam ajar tu punya beradab dan sampai tahap kalau boleh kau lekakan orang yang nak dipanjung tu. Sembang zat putus. Dah mati dah, alhamdulillah. Itulah. Tapi itulah kita ni mengaji tidak apa tidak kan, baru nak bentang 2235 dah macam-macam dah mulut orang cakap pancung kepala tu. Okey tuan-tuan, sampailah hari Ahad. Waqad tahannatu, hari Ahad kan ada orang dah siap-siap gotong pakai kain kapan dah ha.
waqa'adu, duduk, dia tak lari pula tu, duduk kat kampung tu. Yantaziruna nikmatallahu azabahu, menunggu bala Allah turun. Iyadzan billah min zalik, semoga Allah menjauhkan kita daripada bala Allah. Amin. La yadruna madza yaf'alu bihim, mereka tak tahu apa yang Allah akan jatuhkan hukuman atas mereka. Wala kaifa ya'tihimul azab, dan dia tak tahu macam mana cara azab tu turun, dia pun tak tahu. Jadi sebelum terbit matahari, makna dia orang tak tidur tu malam tu, aku tak tahulah apa benda dia orang buat, takut ke apa ke, wallahu alam. Wa ashraqatish shams, tiba-tiba matahari terbit. Ja'atuhumus sayhatu minas sama' wa rajfatun shadidatun fi asfala minhum, tiba-tiba tuan-tuan, terbitnya matahari, datang satu jeritan yang amat kuat. Aku nak jerit tak boleh lah, aku jerit rosak mikrofon ni tuan-tuan. Datang jeritan yang amat kuat, dan zilzal syadid, gempa bumi yang kuat. Fafadat al-arwah, dengan jeritan, dengan gempa bumi itu, mati belaka kaum Samud. Kita kan tak payahlah, na'udzubillah lah, ustaz macam mana ya, dia punya azab jeritan. Kau tak payah minta, kau jangan tanya aku soalan bida'ah tu. Kita kalau sembahyang kan, tiba-tiba mikrofon rosak. Bangang gila kau tu, bodoh tu bro lah mikrofon ni. Kata apa main, kau kan betul, kita tengah sembahyang tak rosak. Wah, kepala aku eh. Tu mikrofon rosak kau tahu. Dah sakit kepala dah. Satu lagi, time jam pagi tu, aduh, bengangnya. Nak lalu bagi laluan ke dia tu kan. Tension juga kadang tu. Ini kau tahu balik Allah Subhanahu Wa Taala macam mana agak-agak. Na'udzubillah min zalik. Kita sembang sedap. Cuba pergi syiria tengok. Bunyi letupan, tak gugur jantung kita. Fa'asbahu fi darihim jathimin. Lalu jadilah mereka di kampung halaman mereka, jathimin sar'ala arwafih, mati belaka, dia kata. Yuqalu, dikatakan, tak ada seorang pun yang terselamat kecuali ada dua orang. Seorang ni nama dia Zuraiah. Perempuan juga. Wa kanat kafiratan syadidat al-adawati li Salih. So, perempuan kafir dan amat menentang Nabi Salih. Qalu illa jariyatan kanat muq'adatan wasmuha kalbah. Betul-betul. Dia ni seorang perempuan dan dia ni OKU. Lumpuh kaki dia. Tak boleh berjalan. Tapi lawan Nabi Saleh. Macam mana tahu? Wallahu alam, masa kejadian dia duduk kat mana tak tahu. Falamma ra'at ma ra'at minal azab utliqat rijlaha faqamat tas'a ka asra syai'in. Tuan-tuan tahu tak? Jadi kan OKU kan, apa, lumpuh tak boleh berjalan. Bila dia nampak azab turun tuan-tuan, tak macam mana dia boleh berlari gitu tak. Kaki dia tu hidup boleh berlari. Punya dahsyatnya azab Allah tu. Sampai jadi macam tu kaki dia. Boleh berlari takut ke azab Allah Subhanahu Wa Taala. Dia berlari sampai keluar pada kampung dia ni. Fa'atan hayyan min ahya'in, sampai dekat sebuah kampung yang lain. Fa akhbaratuhum bima ra'at wa ma halla biqamiha thumma istasqathum min al-ma'i falamma sharibat matat. Sampai dekat kampung lain tuan-tuan, orang kampung kata apa hal kau? Dia cerita apa yang berlaku dekat kampung dia, kena bala. Dan dia kata minta air. Orang bagi minum air, lepas minum terus mati. Ini perempuan yang bernama Zuraiah ataupun Kalbah. Dan ada satu lagi dia kata, yang terselamat, seorang yang bernama Abu Righal. Kana lama waqa'ati niqmah biqawmihi muqima fil haram. Masa berlaku bala ni tuan-tuan, Abu Righal ni berada dekat kawasan tanah haram. Makkah tu. Ya? Yeah? Maknanya dia duduk dalam kawasan tanah haram. Tanah haram ni kawasan tak kena bala. Falam yusibhu syai'un. Jadi dia terselamat. Falama kharaja fi ba'dil ayyam ila al-halli ja'ahu hajarun minas sama' faqatalahu. Tapi Abu Righal pun lawan Nabi Saleh juga. Dikarenakan dia duduk kawasan zon selamat, tanah haram, dia tak kena bala. Beberapa hari kemudian dia pun keluar daripada tanah haram, jatuh satu batu pada langit, badabam, kena kepala dia mati. Dia kata dekat sini, wa zakaru anna Abu Righal hadha huwa walid Saqif alladhina kanu yaskununa Taif. Dan ulama-ulama tafsir mengatakan Abu Righal inilah bapa kepada Saqif, penduduk asal Taif.
Jadi orang Taif ni asal-usul daripada Abu Rigal. Qala Abdul Razzaq qala Ma'mar akhbarani Ismail bin Umayyah anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam barra bi qabrin Abi Rigal. Ada riwayat menceritakan satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu dekat satu kawasan kubur dan Nabi kata atadruna man hadha? Nabi kata ke sahabat, korang tahu tak kubur siapa ni? Sahabat kata, Allahu wa rasuluhu alam. Tak tahu ya Rasulullah. Allah dan Rasul saja mengetahui. Maka Nabi kata, hadha qabru Abu Rigal. Inilah kubur Abu Rigal. Rajul min Samud. Seorang lelaki daripada kaum Samud. Kana fi haramillahi. Dia asalnya duduk dekat tanah haram. Famana'ahu haramullah azaballah. Dengan sebab dia berada di tanah haram, dia tak kena azab Allah. Falamma kharaja, dia keluar je pada tanah haram. Asabahu ma asaba qaumahu, dia pun dibalakan sebagaimana dibalakan kaumnya. Fadufina hahuna, Nabi kata, dan dia ditanam di sini. Wadufina ma'ahu husnun min zahabin. Siapa yang ditanam, wallahu a'lam. Tapi Nabi kata, kalau kau tak percaya, dalam kubur dia ni, masa ditanam, ditanam bersama dengan dia husnun min zahab, emas yang diperbuat, ranting yang diperbuat daripada emas. Ia adalah macam besar ranting itu, tapi daripada emas. Ditanam sekali dengan Abu Rigal ni. فَنَزَلَ الْقَوْمُ فَابْتَذَرُهُ بِأَسْيَافِهِمْ فَبَحَثُوا عَنْهُ فَاسْتَخْرَجُ الْغُسْنَةِ. Sahabat bila dengar, hah, ada emas, jom kita pakai gali. Gali, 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 jumpa sungguh ranting emas tu, tuan-tuan. Jadi cukuplah sahabat dah gali dan jumpa, tuan-tuan tak payah galilah. Dan kau-kau tuan-tuan pergi apa ikut jemaah haji, ustaz ada dengan joy tu ada kubur Abu Rigal dekat Taif. Mana satu kubur dia? Kau tak payahlah. Emas pun dah tak ada dah, tuan-tuan ya. Okey, itulah tuan-tuan kehancuran yang Allah hancurkan kepada kaum Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Kita masuk cerita yang seterusnya, kisah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَةِ. Sesungguhnya telah datang rasul-rasul kami kepada Nabi Ibrahim dengan khabar gembira. قَالُوا سَلَامًا. Lalu mereka berkata kepada Nabi Ibrahim, sejahtera ke atas kau wahai Ibrahim. فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ. Tak berapa lama kemudian, Nabi Ibrahim bawa untuk tetamu ini, rasul ini, wakil Allah ini, بِعِجْلٍ حَنِيذٍ, dengan seekor anak lembu yang dah siap dimasak. Okey, cerita dia kata dekat sini, walamma ja'at rusuluna, oh di lain, bil bushra qalu salama. Okey. وذلك ان ال... okey, malaikat datang menyamar jadi orang tahu, menziarahi Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Diorang nak bawa khabar gembira. Apa khabar gembira tersebut? Ada beberapa khilaf di kalangan ulama. Ada yang mengatakan khabar gembira tersebut nak kabarkan Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, bergembiralah, Allah akan kurniakan kau anak bernama Ishaq. Ada ulama kata khabar gembira itu Allah nak hancurkan kaum Nabi Lut. Okey, qala al ulama. Okey. Fa dhahaba sari'an fa atahu bi dhiyafati wa huwa ijlun. Fatiu al baqar hadith ay mashwi ala rad ala radfi wa al hijarah muhmad. Nabi Ibrahim ni tuan-tuan orang yang paling hebat layan tetamu. Dia layan tetamu, tetamu tak dah duduk lama kat rumah dia, dia dah bawa datang apa? Anak lembu panggang. Peh, bukan lem chop bang. Anak lembu panggang kau tu tak? Eh, kau faham tak aku cerita apa? Anak lembu kau yang kecil, eh, besar kau tu. Maknanya Nabi Ibrahim tak cakap banyak, terus sembelih zaz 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 zaz, lapa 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 lapa, cucuk cucuk cucuk, bakar, terus bawa ke tamu. Subhanallah. Waktu Nabi Ibrahim ni memang terkenal dengan orang yang Nabi yang paling hebat melayan tetamu. Dikatakan Nabi Ibrahim ni, dia takkan makan kecuali ada kawan. Dia bawa makanan tu, cari kawan. Berkilo-kilometer dia berjalan. Jumpa kawan, jom makan sekali, bawa dia makan. Kita tak, kita sendiri punya makan. Apa, pu amai-amai, belang kupu-kupu. Makan ramai-ramai,
Bayar suku-suku. Ah, macam tu kita. Kudukut. Okey, tuan-tuan semua. Faqarrabahu ilaihim qala ala ta'kulun. Ijlin hadith. Hadith dengan mana mashwi. Kalau tuan-tuan pergi kedai Arab, dia tulis hadith. Hadith ni mashwi, yang dipanggang. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum wa awjasa minhum khifatan. Bila Nabi Ibrahim dah hidang anak lembu panggang, tiba-tiba tetamu ni tak makan. Dia katakan, falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi. Tengok tamu ni buat dek tak makan. Ada betul tamu ni. Kalau kita tak ada flower, zas. Tinggal cucuk batang besi je. Habis lembu tu. وَذَلِكَ أَنَّ الْمَلَائِكَةَ لَا هِمَّةَ لَهُمْ إِلَى الطَّعَامٍ وَلَا يَشْتَهُونَهُ وَلَا يَأْكُلُونَهُ. Malaikat tak ada selera, tak pernah ada selera nak makan macam kita ni ha. فَلِهَذَا رَأَى حَالَهُمْ مُعْرِضِينَ عَمَّا جَاءَهُمْ بِهِ فَارِغِينَ عَنْهُ بِالْكُلِّيَّةِ فَإِنَّ ذَلِكَ نَكِرَهُمْ. Nabi Rukat, pelik je tetamu aku ni. Langsung tak sentuh, langsung tak rasa tak makan. وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً. Menyebabkan Nabi Ibrahim rasa takut dan pelik. Tamu ke benda ni? Orang ke benda ni? Qala sudilam ba'athallahu al-malaikata liqabi lutin akbalat tamshi fi suwarin rijalin syubban. Okay. Seorang ulama tafsir, Al-Imam Sudi kata apa? Ketika Allah Ta'ala menghantar malaikat kepada kaum Lut, melalui Nabi Ibrahim tadi tu yang nak balakan kaum Nabi Lut, malaikat dia datang akbalat tamshi fi suwarin rijalin syubban. Dia datang dalam keadaan rupa lelaki orang muda. Hatta nazalu ala Ibrahim fatadayafuhu. Sehinggalah mereka bertemu Nabi Ibrahim dan Nabi Ibrahim ajak dia orang, ajak untuk apa, menyekat tetamu kepada Nabi Ibrahim. Fazabahu thumma sawwahu fi radfi wa atahum faqa'ada mahum wa qama sarah tahdumhum wa dhalika hina takul wa imra'atuhu qa'imatun. Okey. Bila Nabi Ibrahim takut, apa kata malaikat? Qalu la takhaf. Jangan takut. Inna ursilna ila qaumi Lutin. Sesungguhnya kami telah diutuskan kepada kaum Lut. Wa imra'atuhu qa'imatun. Dan isteri Nabi Ibrahim, Sarah, sedang berdiri. Fadahikat. Dia pun ketawa. Dia ketawa kenapa? Ada ulama tafsir kata dia ketawa sebab pelik sangat tetamu ni tak makan. Ha, tak makan. Peliknya korang ni kan. Satu riwayat kata Nabi Sarah diketawa dengan sebab dia terperanjat. Ha, aku dah dapat baby, kau biar betul. Dah tua-tua macam aku dapat baby lagi. Fabasyarnaha bi Ishaq. Dan kami gembirakan Sarah dengan Ishaq yang kau akan dapat baby. Wa min wara'i Ishaq wa Ya'qub. Lepas Ishaq apa, keluar pula Ishaq akan melahirkan Ya'qub, macam tu. Qalat ya wailata. Lalu apa kata Sarah? Ya wailata. Wailata di mana? Peliknya, biar betul. Peliknya, ta'ajub. A'alidu wa ana ajuzun. Aku ni nak beranak, mengandung. Aku tua, kau tahu tak? Ajuz. Dalam tafsir kata berapa umur dia? 99 tahun. Allahu Akbar. Siapa muslimat 99 tahun ada? Angkat tangan tengok sikit. Wa hadha ba'li shaykha. Laki aku ni pun dah tua bangka. 120 tahun. Apa barang? Mana kalau ikut logik tak ada harapan, tak ada harapan saya. In hadha la shay'un ajib. Sarah kata pelik benar. Aku nak mengandung biar betul. Lalu apa kata malaikat? Qalu ata'jabina min amrillah. Adakah kau berasa pelik dengan urusan Allah? Rahmatullahi wa barakatuh alaikum ahlal bait. Rahmat Allah dan keberkatan Allah ke atas kamu wahai ahli keluarga Ibrahim. Innahu Hamidum Majid. Dia kata dekat sini tuan-tuan, empat orang yang datang ke rumah Nabi Ibrahim ni, empat orang malaikat. Jibril, Mikail, Israfil dan seorang lagi nama malaikat yang kita rasa anak-anak pun tak ada dengar. Nama dia apa? Rufail. Rufail. Israfil biasa kan? Ni Rufail, nama malaikat yang keempat ni.
Okey. Dan ada riwayat mengatakan Nabi Ibrahim, kenapa si Sarah tu ketawa? Sebab dia tengok Nabi Ibrahim dia takut. Takut kenapa tak makan? Dia dah lain macam kan. Pelik ni orang ke apa ni? Lalu Sarah pun ketawakan Nabi Ibrahim. Falamma zahaba an Ibrahim ar-raw'u waja'athu al-bushra yujadiluna fi qawmi Lutin inna Ibrahim lahalimun awwahum munib. Dan tak kala hilang rasa takut Nabi Ibrahim, memang dah confirm kan yang datang di malaikat yang menyamar jadi orang yang Allah utuskan untuk menghancurkan kaum Nabi Lut. Waja'athu al-bushra, dan datang kepada Nabi Ibrahim berita gembira sama ada tentang dia akan dapat anak ataupun Allah Taala akan hancurkan kaum Nabi Lut. Lalu yujadiluna fi qaumi Lutin, Nabi Ibrahim mula bermujadalah, bercakap, berbincang, berbahas dengan malaikat, kenapa kau nak balakan mereka. Nabi Ibrahim takut tau. Dia ni walaupun dia tahu orang-orang tu jahat, tapi dia bimbang. Dia kata dekat sini, anahu lamma dhahaba anahu ra'u wa huwa ma awjasa min al-malaikati khifatan hina lam ya'kulu wa basharuhu wa ba'da dhalika bil walad. Lepas Nabi Ibrahim confirm jadi orang di malaikat, dan diorang kata Nabi Ibrahim akan dapat baby, dan diorang cakap tujuan diorang datang juga untuk menghancurkan kaum Nabi Lut. Qalu lahu, apa kata Nabi Ibrahim? Qalu lahu, malaikat kata dekat Nabi Ibrahim, inna muhliku ahli hadhil qaryah, sesungguhnya kami diutuskan untuk menghancurkan kaum Nabi Lut, orang kampung itu kami akan hancurkan. Apa kata Nabi Ibrahim? Atuhlikuna qaryatan fiha 300 mu'min. Korang wahai malaikat, korang nak hancurkan satu kampung yang dalam kampung tu ada 300 orang beriman tau. Korang jaga-jaga ada 300 orang beriman. Kalau korang hancurkan orang-orang beriman sekali mati. Apa kata malaikat? La, kami takkan hancurkan kampung yang dalam tu ada 300 orang beriman. Lalu apa kata Nabi Ibrahim lagi? Afatuhlikuna qaryatan fiha 100 mu'minin. Adakah kau nak hancurkan kampung yang dalam kampung tu ada 200 orang beriman? Kalau 200, kau hancurkan ke tidak? Lalu malaikat kata apa? La, kami takkan hancurkan. Nabi Ibrahim kata lagi, afatuhlikuna qaryatan fiha 40 mu'minan. Adakah kau nak akan hancurkan kampung yang dalam kampung tu ada 40 orang beriman? Mereka kata apa? La, kami takkan hancurkan. Nabi Ibrahim kata lagi, kalau 30 orang, kau hancurkan ke tidak? Mereka kata apa? La, kami takkan hancurkan. Nabi Ibrahim bilang, hatta balagha khamsatan, sampai Nabi Ibrahim kata, kalau 5 orang, mereka kata apa? La, kami takkan hancurkan. Ada 5 orang pun kami tak, mana kami akan tunggu 5 orang ni keluar pun kami hancurkan. Qala, apa kata Nabi Ibrahim? Ara'aitakum in kana fiha rajulun wahid muslim, afatuh atuhlikunaha? Okey, last sekali Nabi Ibrahim kata, kalau tinggal seorang aja orang beriman dalam kampung tu, adakah aku akan hancurkan? Maka apa kata malaikat? La, kami takkan hancurkan kampung tu. Faqala Ibrahim alaihi salatu wassalam, inna fiha Lutan. Nabi pun diam kan. Mana dia dah minta, dia dah confirm dari malaikat yang mereka kata kami takkan hancurkan, takkan, sampai tinggal seorang aja. Ya, kalau seorang pun kami takkan hancurkan. Apa kata Nabi Ibrahim dekat malaikat? Dia kata apa? Inna fiha Lutan. Dalam kampung tu ada seorang Nabi Lut, seorang aja. Dia seorang aja beriman. Rupa-rupanya seorang tu aja beriman. Nabi Lut seorang beriman. Apa kata malaikat? Qalu nahnu a'lamu biman fiha lalunajiyannahu wa ahlahu illa imra'atahu. Wahai Ibrahim, kami lebih tahu daripada engkau siapa dalam kampung tu. Lalunajiyannahu, demi sesungguhnya kami akan selamatkan Lut wa ahlahu dan keluarganya, anak-anak dia, illa imra'atahu, kecuali isteri dia. Isteri dia tak selamat. Dan Nabi Ibrahim faham sebab isteri dia ni jahat menentang Nabi Lut alaihi salatu wasalam. Perempuan jaga-jaga. Tadi perempuan lagi, perempuan lagi. Fasakata anhum watma'annat nafsuhu. Maka Nabi Ibrahim diam dan rasa tenang. Mana confirm Nabi Lut tak dihancurkan kecuali kaum dia sahaja. Okey. Inna Ibrahim lahalimun awwahum munib. Sesungguhnya Ibrahim itu seorang yang amat berlemah lembut.
awahun, banyak yang mengadu pada Allah. Munib, banyak yang banyak apa kembali kepada Allah, beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim takut dia nak jaga, tolong. Maksudnya apa, maksud kata Nabi Ibrahim ni, wahai malaikat, jangan kau ambil tindakan cepat sangat, bagi masa, bagi masa. Ha, macam itulah Nabi Ibrahim ni. Lalu apa kata Allah Taala melalui para malaikat, ya Ibrahim, a'rid an hadha, wahai Ibrahim, cukup, kau jangan nak jidal kami, jangan nak cakap banyak, jangan nak tanya tu tanya ni. Innahu qad jaa'a amru rabbik, sesungguhnya telah datang ketentuan Allah untuk menghancurkan kaum tersebut. Wa innahum atihim azabun ghairu mardudin, dan sesungguhnya akan datang kepada mereka azab yang takkan boleh dipalingkan lagi, mesti kena. Wa lamma ja'at rusuluna lutan si'a bihim wa daqa bihim zar'ah wa qala hadha yawmun 'asib. Okey tuan-tuan, lepas malaikat ni pergi ziarah Nabi Ibrahim bawa dua berita tu, malaikat kata, sekarang kami nak pergi ziarah Nabi Lut pula. Nak kabur ke Lut, kita akan balikan kaum diorang ni. Dia kata dekat sini, qala sudi kharajatil malaikatu min indi Ibrahim nahwa qaryati Lutin. Lalu malaikat-malaikat berempat ni pun keluar daripada rumah Nabi Ibrahim dan menuju ke kampung Nabi Lut. Fabalahu nahra sadum nisfan nahari. Lalu mereka pun sampai dekat sungai kampung Nabi Lut. Kampung tu nama apa? Kampung apa? Kampung Sodom. Sadum. Nama kaum tu. Pada pertengahan waktu siang, tengah hari. Walaku binta Lutin tastaqi. Tastaqi. Atau tastaqi. Sampai-sampai dia jumpa dengan anak dara Nabi Lut tengah ambil air. Faqalu. Lalu malaikat berempat ni kata apa? Ya jariyatu hal min manzilin. Wahai anak gadis, ada tak rumah kat sini yang untuk kami menumpang singgah kejap? Lalu apa kata anak dari Nabi Lut? Makanakum hatta atikum. Tuan tunggu sekejap kat sini. Saya balik dulu, nanti saya datang balik. Wa fariqat alaihi min qamiha. Dan dia takut. Kenapa apa anak Nabi Lut ni tak kata, jom jom abang ikut saya, jom pergi. Rumah abang lah, rumah kita okey. Kenapa dia tak ajak tuan-tuan? Yang pertama, perempuan ni warak. Dia takkan bawa lelaki yang dia tak kenal pergi rumah dia. Dan yang kedua, terlalu handsome orang ni. Handsome gila. Dia memang kalau dia bawa, orang kata, wiwit, barang baik sampai. Kau jangan gila, kau jangan buat kerja gila. Dia nampak, wah, barang baik tu dah sampai. Ni K-pop, ni K-pop. Korea, Korea, mari. Tak pasal, kau jangan. Fa'atat abahu faqalat ya abatah. Adrik fityanan ala babil madinah. Anak dia balik-balik-balik rumah. Saya rumah kata, abah. Ya nak, ada apa nak? Abah, abah kena keluar cepat abah. Kenapa? Dekat luar bandar ni, luar kampung kita ni, ada orang tunggu, orang muda-muda abah. Bara'aitu wujuha qawmin ahsan minhum. Anak dia kata, saya tak pernah tengok sehandsome dia orang. Allahu Akbar. Macam gila. Sadur lagi. Macam ramai. Yang tu aku tambah. La ya'khudhum qawmuka fayafdahuhum. Abah, kita kena selamatkan orang. Takut-takut nanti kalau dia lalu kat kampung kita, ay, jangan cek pasal, bah, tak jangan cek pasal. Dia henjut je garang. Kau gila, kau nak henjut malaikat? Fakana qawmuhu nahuhu an yudhifa rajulan. Kaum Nabi Nuh ni tuan-tuan, diorang tak izinkan Nabi Nuh ni terima tetamu lelaki. Tak izinkan. Faqalu khil'anna falnudhifi rijal. Dia kata kat Nabi Nuh, Nuh pula Lut, kau kalau nak ambil tamu, kau ambil orang perempuan saja. Laki serah kat kita orang. Wah, gila saya sehat diri. Memang gila lah. La ilaha illallah. Apa hal jadi macam dia orang ni kan? Faja'a bihim. Falam ya'lam bihim ahadun illa ahla baitihi. Nabi Lut pun diam-diam bawa empat orang malaikat yang dia pun tak tahu tu malaikat. Bawa rumah dia senyap-senyap ikut lorong apa ni alternatif kan, jalan karak benda bawah tu sampai rumah dia. Keluarga dia tahu kecuali anak dia je. Tiba-tiba bini dia nampak, abang aku bawa barang baik. Fa kharajat imra'atuhu fa akhbarat qaumaha. Dia pun tengok, dia pun senyap-senyap, ambil handphone tak gambar. Dia pun WhatsApp kat grup.
grup sontut. Ini aku tambahlah ya. Fa akhbarar qaumaha. Kata barang baik sampai. Ambil kau. Faja ayuhrauna ilaihi. Kejap je tak dan minit tuan-tuan. Pandoh rumah Nabi Lot ni orang dah keliling kelalang dah. Woi! Woi bukalah woi. Takkan dapat kat seorang. Ha celaka, celaka kau dia orang ni, ni bahasanya. Lot. Buka pintu. Orang ajar dia orang ni. Faja ayuhrauna. Ayuhrauna yuhrauna. Okey. لم يزل هذا لسجيتهم حتى أخذوا وهم على ذلك أوكي فأرشدهم ما كان لالو لالو apa kata Nabi Lut qala وجاء قومه يهرعون إليه lalu datanglah kaum Nabi Lut ini berlari ke rumah Nabi Lut ومن قوم كانوا يعملون السيئات sebelum ni pun dia dah buat benda tak elok ni lalu apa kata Nabi Lut qala ya qaumi wahai kaumku haula ibanati hunna atharu lakum. Kau janganlah buat kerja gini. Kau nak anak aku ada. Ambil anak aku. Mari kahwin dengan anak aku. Ambil kahwin anak aku. Ini untuk korang. Ambil kahwin anak aku. Fattakullah. Wala tuhzuni fi daifi. Takutlah kamu kepada Allah. Jangan kau hinakan aku di hadapan tetamu aku ini. Alaysa minkum rajulun rashid. Nabi Lut tadi. Tak ada seorang ke kau yang cerdik-cerdik sikit? Bukan bodoh belaka datang ni. Tak ada seorang cerdik ke? Cuba lah fikir sikit. Ni laki-laki kau tahu tak? Kau berasa montut. Bodoh. Allahu Akbar. Kau perempuan Allah Ta'ala ciptakan untuk perempuan anda. Ambil perempuan. Kau berasa laki buat datang apa? Tak ada otak ke korang ni? Dia kata apa? Qalu mereka berkata. Laqad alimta malana fi banatika min haqqin. Lut, kau tak tahu ke? Kita orang tak main dengan perempuan. Kita tak selera dengan perempuan. Puh, bodoh datang ni. Wa innaka la ta'lamu ma nurid. Kau ni macam tak tahu apa yang kita nak. Selera kita orang macam mana. Sudah gaharu cendana pula. Setahu bertanya pula. Macam akulah pula. Astaghfirullahaladzim. Okey, tuan-tuan. Dia kata dekat sini. Okey. Qalu. Maka apa kata Nabi Lut? Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila ruknin shadid. Kalaulah aku ni ada kekuatan untuk menentang kamu semua ataupun aku minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ruknin shadid ila Allah Subhanahu wa ta'ala. Qalu ya Lut. Okey, jadi kan tetamu ni dia tak perkenalkan lagi diri. Dia duduk senyap-senyap. Orang dah kecoh dekat luar. Nabi dalam tafsir sebut Nabi Lut ni pegang pintu. Pintu pegang. Buka lah. What happened ni? Aku kata dah selak dengan kayu ni kau tahu tak? Qalu. Lalu malaikat kata, ya Lut, inna rusulu rabbik. Sesungguhnya kami ni utusan Allah kepada kamu. La yasilu ilaik. Mereka takkan boleh masuk ke rumah kau. Mana mereka takkan boleh buat apa-apa dengan kami. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-lail. Maka bawa keluar keluarga engkau pada waktu malam nanti. Malam ni kan dia sampai ke tengah hari kan? Malam ni bawa keluarga keluar senyap-senyap. Wala yaltafit minkum ahadun, dan jangan paling belakang. Terus bila kau keluar tu jangan pandang belakang. Bukan cerita hantu tuan-tuan. Cerita Nabi Lut ni. Malam kau keluar, la yaltafit minkum ahad. Jangan paling belakang. Teruskan. Jangan paling. Jalan. Kau dengarlah bunyi orang menjerit, melolong bala kau. Jangan paling. Terus. Illam ra'atak. Malaikat dah kata, illam ra'atak. Kecuali bini kau seorang saja. Bini kau akan kena. Innahu musibuha ma'asabahum. Bini kau akan kena. Apa yang mereka kena? Inna maw'idahum subuhum. Sesungguhnya perjanjian azab Allah akan berlaku pada waktu subuh. Bila malaikat kata macam tu, wahai Lut, sabar. Bala akan turun waktu subuh. Maka apa kata Nabi Lut? Subuh? Lambatnya. Tak. Letih tahan pintu. Kau tak? Lambatnya macam mana ni? Lalu apa kata malaikat? Alaysa subuhu biqaribin. Bukankah subuh semakin dekat? Maknanya tak lama dah. Maknanya apa tuan-tuan? Kalau orang faham ayat ni, Allah janji kemenangan
Kemenangan tu dah dekat, cuma kita je tak sabar. Sabar sikit lagi. Alaysa subuhu biqaribin? Bukankah subuh tu semakin dekat? Ya, sabar. Dia kata kat sini, okey. Al-Hudzaifah bin Al-Yaman qala kana Ibrahim ya'ti qawma Lutin. Adalah Nabi Ibrahim mendatangi kaum Nabi Lut. Fayakul, anhaakumullah an ta'arradu li'uqubatihi falam yuti'uhu. Sekejap, saya tengok kat sini. Okey. Dia katakan masa ayat qalu ya lut inna rusul rabbik, ayat 81 tu, ay faftahil bab wada'na wa iyyahum fafatahal bab wa dakhalu fasta'dana jibril rabbahu fi 'uqubati fa adhina fatahawwala ila surati allati yakunu fiha. Sebelum kena bala tu kan, Nabi Lut kan ditahan pintu rumah dia. Oh, ada asak. Bukalah pintu. Lalu apa kata malaikat Jibril? Wahai Lut, buka pintu, biarkan dia masuk, tengok kita buat apa. Lalu Nabi Lut pun buka pintu, buka selak. Maka Jibril pun berdoa pada Allah, minta izin kepada Allah supaya menyegerakan azab kepada yang ada dekat keliling rumah ni. Yang lain-lain berlambat-lambat lagi tu. Yang tu pot tu tunggu. Oi, kau dah settle, bagi aku pula. Yang tu ramai-ramai lagi tunggu dekat hotel bajet dekat luar tu. Fasta'dana Jibril rabbahu fi 'uqubati fa'adhina lah. Maka Jibril kata, ya Allah, izinkan aku bertindak sekarang. Fatahawala ila surati lati yakunu fiha. Maka Jibril, tuan-tuan kan tadi cantik, handsome, lawa kan, muka mencung macam buat apa, plastik surgery gitu. Jadi Jibril sungguh baik kau. Jadi rupa Jibril, wana syara janahaihi fadaraba bihima wujuha. Dia orang tu masuk berempuh-rempuh tengok-tengok Jibril. Rupa asal dia, mampu kau. Macam mana rupa asal dia, Allahu'alam. Kalau Hamzah boleh pengsan tengok rupa Jibril, kita tak tahu nak katalah. Dia orang masuk je, fanashara janahaihi, Jibril pun buka asal begini. Zaz, dia buka macam tu. Faduriba biha wujuhahum, kena dekat muka puak-puak ni. Fa'amahum watabisa ayunuhum hatta sawat wujuhuhum. Sayap Jibril kena ke muka puak-puak ni, tuan-tuan. Buta mata diorang, dan muka diorang ni macam disapu. Zaz, hidung tak ada, mulut tak ada, apa tak ada. Rata macam tu. Fasaru la yarifuna tariq. Dah last, dia pun keluar ramai-ramai dalam keadaan muka macam tu. Wahum yakul, an-najad, an-najad, fi baiti lutin saharah. Dia kata, tolong, tolong. Dekat rumah Lut ada ahli sihir, tolong. Ahli sihir, dia kata, qad saharuna ya Lut, Lut dah sihirkan kami, tolong. Satara minna ghadan matara. Dia kata, siap kau besok. Dia pun nak kumpul berikut dia untuk bunuh Nabi Lut besok hari. Dia kata dekat sini, sebelum nak dibalakan ni, kana Ibrahim alaihi salam yati qaum Lutin. Adalah Nabi Ibrahim ni pernah datang ke kaum Lut dan kata kepada orang, anhaakumullah an ta'ardu li'uqubatihi falam yuti'uhu. Kau jangan buat kerja gini, nanti Allah balakan korang, tapi diorang tak dengar cakap. Hatta idza balagha alkitabu ajalah intahatil malaikatu ila lutin wa huwa ya'mal fi ardin lahu fada'ahum ila dhiyafa faqalu inna dhuyufuka laylah wa kana Allah qad ahida ila jibril alla yu'adzibahum hatta yashhada alaihim lutun thalatha shahadatin. Okey, ni dia cerita balik tau. Masa dia jumpa Nabi Lut dekat luar, on the way nak balik ke rumah Nabi Lut, Allah cakap dekat malaikat Jibril, wahai Jibril, kau jangan balakan kaum ini sehingga Lut bersaksi sebanyak 3 kali yang kau ni memang jahat. Kalau dah dikata 3 kali jahat, baru kau balakan. Qala, dia kata dekat sini, falamma tawajjaha bihim Lut ila dhiyafati zakara ma ya'malu qaumuhum min asy-syarri famashabahum sa'atan. Jadi dalam perjalanan ni, Nabi Lut pun cerita dekat tamu. Dia kata apa? Tuan-tuan jaga-jaga tau. Oh, kampung saya gila-gila, jahat. Dia buat apa? Malaikat korona tanya lah kan. Perbuatan dia orang tak pernah-pernah orang buat. Dia pun ceritalah apa yang dia orang buat kan.
فمشى ساعةً ثم التفت إليهم فقال أما تعلمون ما يعمل أهل هذه القرية؟ Lalu Nabi Lut kata, tuan-tuan tahu tak orang kampung ni buat apa? Ma a'lamu ala wajhil ardi syarran minhum. Aku tak pernah dengar satu kaum yang lebih jahat pada mereka. Aina azhabu bikum. Aku nak bawa ke mana kamu ni, kaum ni, apa ni, tetamu ni? Aku nak bawa korang ke mana? Ila qaumi. Aku nak bawa korang jumpa kaum aku. Wahum asyaru khalqillah. Mereka sejahat-jahat makhluk Allah. Faltafata Jibril ila al-malaikati faqala ihfazu hadhi wahida. Jadi kan Jibril dengar, Jibril paling dekat malaikat tiga orang, dia kata apa? Kau dengar tak apa kata Lut? Dengar kan? Ha, ini yang pertama. Maknanya confirm dia orang jahat. Dia kata tadi, dia kata kat sini, hum asyaru khalqillah. Mereka sejahat-jahat kaum. Jibril kata dekat malaikat bertiga, ingat eh, ni satu jahat, paling jahat. Suma masya ma'ahum sa'atan. Berjalan lagi, berjalan lagi. Falamma tawassat al-qaryah, sampai di pertengahan jalan. Wa ashfaqa alaihim wa sahya minhum qala aba ta'lamuna ma ya'mal ahlul ahlul qaryah. Bila dia jalan kan, Nabi Lut dia berasa malu tau. Nabi Lut dia rasa malu. Dia berasa malu kenapa? Dia berasa kenapa dia datang kampung aku ah. Kalau dia orang tahu kaum aku punya perangai, malu rasanya. Dia rasa macam sebut salah tau. Kalau ikut Nabi Lut, nak suruh dia orang pergi tempat lain, jangan masuk kampung ni. Ha, gitu ceritanya. Nabi Lut ulang sekali lagi. Ma'a'lamu ala wajil ardi asyarra minhum. Inna qawmi asyarul khalqillah. Tuan-tuan, orang kampung saya jahat tau. Saya tak pernah tahu makhluk paling jahat selain daripada mereka. Mereka yang paling jahat. Apa kata Jibril? Jadi dia pandang balik ke malaikat tiga orang tu. Ihfazun hatan isnatan. Dua kali. Dia kata jahat. Falamma tah ila babi dar baka haya'an minhu wa syafaqatan alaihim. Sampai depan rumah Nabi Lut. Sampai depan rumah Nabi Lut, Nabi Lut dah menangis. Nangis. Kenapa? Dia tak sanggup kan. Malu. Dahsyat kan dia punya tanggungjawab Nabi Lut tu. Dia rasa macam kita gitu juga tau. Jangan tanya. Kampung kau macam mana? Kalah sokmo. Ha, gitu lah. Pilihan raya. Faham tak cerita aku ni? Bawa Ustaz, jeng-jeng. Malu je nak sebut kadang tu. Negeri mana? Tak nak sebut negeri mana atas sebab keselamatan. Contohlah kan, bahasa je gitu. Ataupun kalau kita kata, macam mana kampung, surau kampung kau macam mana? Gitu lah. Ada kuliah? Tahu ada kuliah tak ada. Nak cakap pun malu. Itu biasa je. Yang ni teruk pun tu tak. Tapi kita orang Malaysia pun malu juga, Syekh, pergi luar negara. Kata, betul ke negara kau ni rasuah paling kuat di dunia? Baik kau. Tak malu kita. Dulu kan masa kes Anwar yang kena tuduh tu kan, fitnah ke dia tu. Berita tu sampai ke Syria. Yang dia tuduh Anwar buat kerja tu. Masuk surat khabar muka depan. Budak kawan saya, budak Syria. Budak Malaysia cerita apa? Dia pergi kedai. Nak ada surat khabar. Dia kata, Malizi. Dia kata, Malizi. Orang Malaysia kan? Dia kata, Malizi liwatiyun, dia kata. Orang Malaysia ni semua homosek ke? Napa, dia kata ni. Ha, nampak macam tu, tuan-tuan. Tak malu ke kita? Dengan sebab, tu Mahathir punya kerja tu. Ini kau tengok dia jadi macam mana. Ulang balik, aku tunggu. Allah kata, watilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Aku gilirkan hari tu. Kau jangan lupa, kau buat uang dulu, hari ni kau kena balik. Watilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Aku ulangkan balik, supaya kau rasa balik benda tu. Dan Allah makbulkan doa almarhum Ustaz Fadil Nuh. Tuan-tuan, sampai dekat pintu menangis Nabi Lut. Malu dengan kaum dia perangai macam tu. Dia ulang lagi tuan-tuan. Dia kata apa? Faqal inna qawmi asyar min khalqillah. Kaum aku jahat sangat. Jahat sangat kaum aku. Amat ta'lamuna ma ya'malu ahlu hadhil qaryah. Nabi Lut tanya lagi. Kau tak tahu ke? Kau masuk kampung aku ni. Kau tak tahu kau kampung ni buat kerja apa? Kau tak tahu ke? Baik, kat senyap belakang. Lalu apa kata malaikat? Ihfadhu. Dah tadi ada dua, yang ni ketiga. Hadhi thalathah. Qad haqqal azab. Confirm kena azab. Confirm kena azab. Tiga kali Nabi Lut ulang. Falamma dakhalu zahabat ajuzu su' fasa'idat falawahat bithawbiha. Dia pun masuk rumah. Masa-masuk rumah tu, bini Nabi Lut kan ada kan? Dia kata, alamaha. Abang sudah masuk.
Dia nampak orang handsome, bukan dia hantar WhatsApp tau. Dia naik atas rumah, falawahat bi thawbiha. Dia ambil baju, dia buat isyarat. Mana barang baik sudah sampai. Dia buat isyarat kat orang ramai kat luar tu. Fa'atahal fusaqu yuhra'una thira'an. Orang pun datang berlari ke rumah dia. Lalu orang kata, mah indaki. Eh, ada apa makcik? Makcik ada menantang apa ni? Qalat, dayyafa lutan qawmun. Suami aku baru dapat tetamu baru ni. Ma ra'aitu qatu ahsana wujuhan minhum wala atyaba rihan minhum. Dia kata, apa kau tahu? Dalam muka handsome, bau wangi tu. Oh, bau tu tak tahan. Bau wangi. Fahuri'u yusari'una ilal bab. Dia pun pergi dekat pintu. Apa benda Nabi, rumah Nabi Lut. Fa'ajalahum Lut alal bab. Fadafahu tawilan. Itu yang Nabi Lut bertahan tepi pintu. Berdekar, berdekar, berdekar. Buka, wey, buka, buka, wey. Wahuwa dahil wahum kharij. Nabi Lut dekat dalam, dia orang dekat luar. Yunashiduhum. Ha, masa bertolak-tolak tu kan Nabi Lut kata, haula ibanati huna athharu lakum. Kan aku ada anak perempuan, kahwinlah dengan anak perempuan aku. Ha, dia pun kata, oh, tak ingilah perempuan tak mainlah. Nauzubillah min zalik. Kadang pelik kan orang macam ni. Nauzubillah min zalik. Ya Allah. Aku tak faham. Rasa nak muntah tu. Faham monggeng, faham monggeng, boh. Monggeng berkhapu tu tak? Bodoh datang ni. Fasaddahu wasta'dana Jibril fi 'uqubatihi. Nabi Lut lawan. Ah, yang kita cerita tadi ni ha. Maka Jibril pun meminta izin kepada Allah. Faqala fi surah, mana sama Sawi pun cerita, apa ni, Ibnu Katsir pun cerita juga. Maka Jibril pun bertukar rupa dengan rupa yang asal. Fana cara janahu, dia dibuka dia punya apa? Sayap dia. Okey eh. Ah, last kali. Falamma, okey, innahu musibah ma asabaha asama asabahum inna mau'idahum subu alaysa subi qaribin. Alang-alang nak berhabis cerita Nabi Lut ni. Falamma jaa amruna ja'alna aliha safilaha, dan tatkala datang urusan kami, mana azab kami, maka kami jadikan aliyaha. Aliyaha ni belah atas. Ni kalau tanah ni, ni aliyaha. Safilaha ke bawah. Ya. Yeah? Diterbalikkan macam tu. Dahlah terbalik macam tu. Wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Dan kami hujani ke atas mereka dengan batu-batu yang dibakar. Mandud yang berterusan, batu macam peluru tabur macam tu. Musawwamatan 'inda rabbik. Yang batu tersebut telah ditanda. Mu'allamatan makhtumatan 'alayha asma'u ashabiha. Kullu hajarin maktubun 'alayhi ismul ladzi yazilu 'alayhi. Batu ni tuan-tuan dah tertulis dah nama siapa yang kena batu ni. Contohlah nama dia apa nama? Bobo nama apa? Kasih lah sebut nama orang bahasa hati pula. Contohlah aku bobolah nama Sarip Lobo. Ha, contoh. Sarip Lobo, nama kau dah ada kat situ tu tak? Minah Karen ada belaka nama dia kat situ. Hijaratan min tin musawamatan inda rabbik, yang ditanda daripada Tuhan kau. Wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. Okey tuan-tuan, dan Allah tidak, mana dengan orang zalim tak jauh kalau Allah nak ambil tindakan, boleh kena bila masa sahaja. Okey, dia kata dekat sini qala wa dhakaru annaha nazala ala ahli al-balad akhadha Jibril qama lutin min sarhim wa dawrihim. Okey, dia kata pada malam tu ketika Nabi Lut keluar dengan keluarga dia, bi'an rafa'a Jibril ila sama'ai bi'an adkhala janahihi tahtaha wa hiya khamsu mada'in akbaraha sadum wa hiya al-mu'tafikat al-madhkura fi surati Bara'ah. ويقال كان في 4000 فرجع جبريل المدن كلها حتى سمع أهل السماء صياح الديكة ونباح الكلاب ولم ينكب لهم إناء ولم ينتبه لهم نائم ثم قلبها. Bila Nabi Lut keluar,
dengan anak bini dia. Masa itulah Jibril turun, Jibril angkat apa negeri itu dengan dua sayapnya. Dekat negeri itu ada lima bandar, lima bandar besar. Yang paling besar bandar Sadum. Dalam edukasi kata setiap satu bandar lebih kurang 100,000 penduduknya. Ya, 100,000. Mana 500,000 tuan-tuan, setengah juta. Faraja al-Jibril al-mudun kullaha. Jibril angkat bandar ni hatta sami'ah ahlu sama' siyahadika. Tahu tinggi tak tinggi? Sampai malaikat dengar bunyi ayam berkokok. Ha, sampai malaikat di langit bunyi, dengar bunyi anjing menyala, anjing apa suara anjing dengar, mana dah tinggi sangat. Walam yankub lahum ina. Punya dia orang tak sedar di dah diangkat apa benda negeri dia orang sampai bekas tak bergerak. Ileh. Kita kalau angkat gegok. Ini leh angkat dia boleh dah macam first class lah. First class kalau bapak kau kejap lagi ah. Diangkat wahlam yantabih wahum naimun. Sedap dia lepas menyontot ni kan. Tidurlah tu. Naik. Wa amtarna alaihim wa lam yankub ay ala ahliha wa qila ala alqura ba'da qalbiha fa min juri ma waqa ana rajulan minhum kana fil haram fa ja'u hajaru fa waqafa fil hawa'i 40 yawman yantazir dhalika ar-rajul hatta kharaja min al-haram fa saqata alayhi. Aduh, tadi angkat lepas tu dia terbalikkan, dia hempuk negeri ni habis hancur sehancur-hancur dalam macam tu tuan-tuan kan. Bila dia terbalik kau jatuh kan, tu yang dihujani dengan musawamatan, batu-batu yang tertulis nama dia orang tu kena batu tu. Dikatakan dalam kampung ni ada lagi seorang yang tak kena. Dia kat mana? Dekat kawasan tanah haram juga. Tapi geng nyontot ni tak macam mana buat benda amruh haji umrah Allahu alam. Yang dia ni dekat tanah haram. Dan dia ni tak kena, tetapi batu tu ada nama dia. Dan batu tu tunggu di langit selama 40 hari. Selagi kau tak keluar, aku tunggu. Kau tunggu kau. Aku tunggu kau keluar. Falamma kharaja saqata alaihi faqatalahu. Elok dia keluar pada tanah haram. Bam, kena mati juga akhirnya. Jadi tuan-tuan, akhirnya masa keluar tu kan, Nabi Lut keluar dengan keluarga. Masa tu lah dia dengar bunyi belakang bising. Wah melolong, kau bayanglah orang jatuh pada langit bang. Kan, jatuh pada langit. Gila kau, 500,000 manusia jatuh pada langit. Ini dahsyat tuan-tuan, dahsyat. Azab Allah dahsyat. Dahsyat sangat-sangat. Dah macam tu menjerit melolong apa terpekik terlolong. Nabi Lut ingat pesan Allah, Allah kata, wala yastafid. Jangan paling belakang. Jalan terus, jangan tengok bala. Terus, bini dia paling. Elok paling bab kena. Memang dah ada dah batu bini tu. Memang dah ada dah untuk dia kena. Dikatakan wallahu alam, kalau tuan-tuan pergi Jordan dekat Laut Mati tu, ada atas bukit tu kan, kalau tuan-tuan tengok ada patung macam perempuan, katanya itulah bini Nabi Lut jadi sumpah jadi batu. Memang kalau kau tengok pada jauh, sebiji macam perempuan pakai jubah, batu atas kepala dia macam ada sanggul. Wallahu alam, ya. Dan kita pun sedia maklum, Laut Mati ni antara laut yang dalam dan mengandungi kandungan garam yang paling tinggi di dunia. Kenapa? Wallahu a'lam. Dan tidak ada apa-apa kehidupan dalam tu. Tak ada binatang boleh hidup. Mampu belaka. Dan kalau tuan-tuan pergi dekat Laut Mati tu, jangan duduk lama. Sekadar nak selfie sekejap, asal gambar dah. Ni tak siap buka baju nak try, ustaz nak try. Kata-kata terapung, tak tergelam. Kau jangan buat kerja gila. Kau sekali kena tak pasal. Eh tuan-tuan, sekadar itulah pertemuan kita pada malam ini. Kisah dua orang Nabi, Nabi Saleh dan juga Nabi Lut dan juga Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang. Kisah Nabi yang seterusnya, Nabi Shu'aib. Wallahu subhanahu wa ta'ala alami salam. Jadi jangan lupa kita pakat tolong belaka adik kita ni yang Allah Ta'ala kurniakan kepada dia. Tak ada, tak nampak tuan-tuan. Mata dua-dua buta ke? Dua-dua sekali. Subhanallah. Berapa banyak dah ngapan? 30. Subhanallah. Minta baca ni sikit, dek. Dek. Ni baca ni depan ni. Baca apa-apa yang dek nak baca. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin.
Pilih je mana surah nak baca. Okey. Bismillah. Ya? Yeah? Tak kisah, tak kisah. Boleh dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون kurangan dia dengan orang yang subhanallah lah. Jadi anda rasa
kos berapa beli tu? RM3,000. InsyaAllah settle malam ni, insyaAllah. Amin. Boleh tuan-tuan? Boleh. Ana harap tuan-tuan malam ni settle. Ya? Yeah? Dan kita, orang kata ada duit lebih, bagilah pada adik yang berusaha menghafal Quran walaupun serba kekurangan. Mana nak tahu besok ni hari akhirat, kan benda yang kita bagi tu boleh membantu kita daripada masya-Allah Subhanahu Wa Taala. Insya-Allah. Ada apa hari nak pesan ke nasihat untuk kita orang yang ada sebanyak ni yang ini malas baca Quran ni, bagi nasihat sikit. Tak ada apa nasihat, cuma saya cuma ucap terima kasih kepada siapa yang membantu. Semoga Allah SWT saja yang berhak membalasi jasa tuan-tuan. InsyaAllah. Jadi tuan-tuan sama kita bantu dia. Jadi malam ni jangan bantu bahan-bahan, bantu dia sepenuhnya. Allahu a'lam wa kulli qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Takbir. Allahu akbar.